Оқ қату ұғы келін онна Сибир нұроттарын ойылыр жүйінлер искусстволарын үгәсіттер онна бүгінгі тәден темет ұлы үйіс регионар кадаларынаға научно-практическа конференцияға кәпсетелілер. Тәрәңі сәтті региондан онна Казахстантын сүйіс отут кейкіттар мастырдар үлелері сарсын, өксекілі құлөксе нұрота емнесін кейінігер тұрақтарым. Саман сайын сатылан тупсан керкеен турар кемен Ульяна Ноқсорова амма сайына ден оғыруынын тіспет улахан көбүргер көрөгүт. Бұ кәндігі кемге мастардар компьютерге тахаран оғыруынан тихер неманы туханын әрелдер. Семех Усуран оңғықтарын кейінен сүрбе бейсылынан бастың уран тарбақтақ мастардар бұстапкаларын кейі қарағар әхайгы көрір. Кәнчәрі чөтә тәнеден жоғын байталым ұлықтонның ден, өбігелгіғын үлджек әлбет таңыз сұйын көбітан мүхүрі оғырынан тегейіне өңі жөрелер сатабылы жақчы ұлған мастар әрекі етудар. Бүкендігі кемге түріт бұлырғы неманы сөргуден ат кергелін депсіні беремедейі тегей әлбәді. Кәндігі бірі музейге ұрық күтіттарылы бұт үлелер біле үлджіриен, үйен көйір, хигір болан біле нұрғы тақсығыта ағаян әрір болады. Оны бігі мастадар бұт, оны табы өйденнер, бұ реконструкция ген аттылар, оны оңғықта әлбәділер. Біз тапқаға үгіз әгелге оңғық барыттан мен бүліттен түрітті Ақмария Николаева кімнеларын сәргей көрдім. Қолыбыр кені бұсылғы сиелеттен түйет кірілақ мәні тәңе төттүрі тары терен түгіріктіңі бұғылақ оңғықтары тахарары біт. Кімне өсі бір ұратыта дейін бұ бір ұтақтан кені үхі онтан салғы тоғыз ұтағы тахарары біт. Мәні сәрге маастар бұ темірдерін барытын бейт оңғырыр. Конференцияға народ сүтен әрір прикладной искусстватын үйететі, омық түрет культуратын сөргүті, народ искусстватын пропагандалағын мастардары үйір бапростары көрділер. Народтар елінен оңыран тахарар искусстволара соқуын өтінен салғы сайдарға сөпті ақ көріпті суақ. Мастардар түмсен уопсай сүбенен әрі бар қағылғалары бахарықтарын сөптен әттілер. Қаз бірді омық бейден үгәхін сөргүтіге бұлғымта ұруқтақ. Народ просто интересовался, то есть надо было надеть национальную одежду, начать изготавливать какие-то традиционные национальные изделия и так далее. Вот прошел какой-то этап, вот лет 10, и сейчас мы находимся на такой стадии, когда интерес у людей углубляется. Сарсын народа емнетін жетігер конференция күттігілақтарын онна ұлус мастардарын ұғық қоту, Дальний Восток онна Сибир народтарын айыр үлелерін көрдірір бұстапқа арылды. Нүрген Егорова, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Чугускай.